Nā, i te whakatōnga o Te Kākano, he kaupapa ia hei whakakotahi i ngā whānau i hiahia ki te whakatipu i wā rātou tamariki ki te reo Māori. Ināianei, kua hua ake he puna reo i taua kākano e tautokohia ana e Te Tāhuhu o te Mātauranga. Nei rā, a Te Ōkiwa McLean. Korikori ana ngā mokopuna o te Pākārito. I puta anō te whakaaro i te maha o ā māua tamariki e nohinohi tonu nei, me te whakaaro he kounga rānei o roto i ngā whare kōhungahunga o roto mai o Rotorua. I toko ake te whakaaro i a Stephen rāua ko Tiffany te moni, i a rāua i whakaako ana i ā rāua tamariki ki te kāinga. Hei tā rāua mā te upoko pakaru e puta ai te ihu. Kua tino mimiti te puna kōrero reo Māori i roto i tēnei o ngā whānau, kāti, kua kawea ake e māua ko taku wahine te wero nui, kia whakatairanga ake, kia māoriori te hanga o te reo Māori e makere noa ana i ngā ngutu o ngā tamariki o tēnei wāhi. Nā te whānau o Tiffany te whare me te whenua i tākoha kia hoki ai ngā mokopuna ki ō rātou taketake, me te aha ko ngā hāora tuwhera mai i te haurua i te whitu i te ata ki te haurua i te rima i te ahiahi. Ko mātou pea noa iho ngā mea e tuhera ana mō ērā hāora, ki te tautoko i ngā whānau e haere ana ki te mahi, e haere ana ki te, ki te whare wānanga me ērā momo mea, kia tino hiahia mātou ki te tautoko i a rātou. He mea whakatū e te Tāhū o te Mātauranga, engari hei tā ngā kaiwhakahaere ahakoa tērā, he kaupapa Māori ake nei. Ko te mea nui kia noho whānau tēnei whare, kia kaua e ōrite ki tētahi ECE whare kōhunga, puna reo kōhanga aha rānei. Ko te painga atu, kei a māua ko taku wahine, kei a mātou, tō mātou whānau te mana motuhake me te tino rangatiratanga ki te whakahaere ake i ngā mahi ahakoa te aha, e pai nei ki a māua. Kaua ki tētahi atu poari, kāore ki, ki ētahi atu tāngata rānei, ko mātou, ko mātou ngā kaiwhakahaere, ko mātou ngā rangatira. 120 tāra te nama ki ngā tau tahi ki te toru, ā, he 60 tāra mō ngā tau whā me te rima. He tamaiti i ākonga ki te kāinga, tū ana ki te ao, tau ana. Te Okiwa McLean, Te Karere.